kesempatan ini sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sudah beberapa tahun menunggu akibat Covid kemarin ditunda 2 tahun, dan ini syukur alhamdulillah tahun ini kita bisa berangkat. Kami juga mengucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Pemda Kepri yang telah memfasilitasi dan banyak memberikan bantuan. Semoga Pemda Kepri kedepannya lebih maju untuk jemaah haji tahun ini. Sampai berangkat haji kira-kira nunggunya berapa lama? Ya. Sampai saat ini bisa berangkat nih. Betul, saya daftar 2014. 2014. Iya, baru ini. Tetapi alhamdulillah juga bisa akhirnya ya. Luar biasa kesannya, sangat baik sekali dan sangat memuaskan. Bahkan kami terkesima kagum sekali ya. Pelayanan kesehatan semuanya imigrasi betul memudahkan, kita memberi kemudahan, tidak dipersulit. Dan insya Allah mudah-mudahan kami menjadikan haji yang makbul dan makbul semuanya.